tolotsy ny radio film somena benao an'io ny tantara indray miseho izay nampitondrana ny lohateny hoe Tokatranoko. Izany tantara izany dia nalana tamin'ny tsanganasany SJT ka ireto aby mpamelona ny tantara: Clémence, Bona, Efrazie, Santatra, Haingo, Julien, Gérald, Brooklyn, Doris. Nandray feo sy nanantotosa SJT. Fizarana voalohany. Fianakavia tsy de sahira sady tsy manandraha loatsy ny fiaviako azy amin'ny antonontonony regny. Zaho ro gnanaky voalohany, manazay ampela aho, rindra ro agnarany. Ro atao ankatso egny aho henaniko zao, magnaraky anglais. Misy olo zay any tiako, Mikael ro agnarany. I moa nianatsy ny momba ny fitantana sady fa nahavita ny fianarany. Fa miasa, mita orinasa i henaniko. Reo moa raha olo manamanandraha. Fa lafa ny maty babany de i ro mitanta ny orinasandreo. 3 tao so zegny ny rahanay. Magnapakevitsy nefa ihenaniko zao fa zahay hoe fa hikarakara ny fanambalianay. Fa hilihily tsy agnatignatigny zany. Fa zao nefany mbo tsy namafisiny ny raha zay. Zaho koa moa eto lafa vonina soa, tena vonina satria zay ro mba nofinofisiko hatramin'izay. Ndray eo ro misy olana amin'ny aisiny neniny, satria neniny moa tsara de tiahy loatsy. Tsy haiko hoe ino ro antony. Vasa moa Mikael lahy toka zao ba mitsenahy avao isak zao mirava mianatsy regny. I moa raha valoha lafa baka ampiasany agny matetiky mitsenahy avao. Finaritra ro agnarako na kehin'olo koa hoe fi moa zany ro fanafahaizan'olo ahy hatramin'ny kelikely ahy. Fahatoko ety azafady lefa mbo nisy boky nenteko zay tamin'ny biblioteka eo zay nahataratara kely ahy toy. Tsy magnino le zao valoko. Zao koa mba niravarava aloana androany de mba nandeha nitsenanao atoy. Manao kory ny finarina rola. Mandeha soany aho. Fa iaka tsy nanday tômbily? Oh, tsy nanday tômbily io fa sika tonga de andeha hody. Misy plasy soa zay ty agny handesako anao. Zao va? Plasy ele zao. Agny izay agny. Fa tsy alofa nefa laha moly ariva. Aha, tegna io moa le mbo zazakely va? Ndao tsika handesa mbo misy embenatsika va? Iakory embenatsika eo. Ndao tsika. Nandesy ny mika amin'ny tany mbo tsy nandehanako ny raiky toy aho. Mahita plasy koa ny toy. Hasoandraha zao la mbo tsy nihita tegna zao paradisa zao fa vasa manataky ny toy agny. Tsy misy tabataba io, tsy ahitana olo mandehandeha. Rivotsy malio ro renao eto, bakeo feom-boro mifiopioka agnabo hazo. Fa agnino ty tsika toy malalako. Bako am'izao plasy toy karaha mangiky zao. Mavozo va iha toy? Avy etoy fa tsara misy raha tahoranao zao ao.
zaho hoe tovonina hiaranao laha misy mamono toy tsika. Eka moa, fa ino moa zao ataotsika toy io? Mba avy amo hoe akaiko eto, iha koa laha mivasavasa koa olo mifampihila regny tsika. Handiniky ho avy tsika ny antony nagnandesako anao toy fie. Satria tsy tiako ho misy olo mahakasa na magnelingely ny resaky zay ataotsika eto. Ndao malefa hangalaky plasy soa hijanjy anao. Araky ny raha fa nivolagniko anao igny fie, fa ela avao moa tsika zay ro niaraky. Fa 3 tao. Taoko angamba fa tsisy ny tsy mahay an'izay. 3 tao koa nifampijery toetra tegny tsika. Tao agnatin'izay 3 tao zay, nisy ny hafalia teo avao koa ny alahelo. Ao moa ny ranomaso, na raha n'igny tsikitsiky, ny adiady madinidiniky, ampian'igny fitiava. La tsy foiko tokoa ny zao tia. Ary tiako ny hanohizatsika an'izay. Ho tohizatsika mandra-pahatapatsy ny fofongaitsika le zao fiko. Ko noho zay, ndao hamafisitsika la ity. Hamafisitsika ny fitiavatsika. Alako valy iha fi. Ary ataoko ho ravako ny tokatranoko neniko. Fagniriako ny hiaraky riaria aminao le manaky zay. No mba fagniriako koa laha iha ro reninjanako. Manaiky an'izao va iha fi malalako? Mika, tsy haiko na nanomboky nombia koa iha ty ro lasa poety. La hainao soa ny mandahandahatsy ny safanao. Fa tena nahababo ahy aloha zay. Aky, zaho eto la potiky. Kumle mahay mandahatsy safa manao an'izao vo. Ka ataoko homa zao Mika ro handany zao. Hainao soa fa tiako iha. Bakeo, fa fagniriatsika ne zay. Vonina leo ho ravaky ny tokatranonao. Vonina avao koa zao hizara aminao ny fitiavako mandra-pahafatiko. Magneky leo Mika koe. Mba zay agny moa le neniko. Zao fi toy plasy nagnandesako anao eto toy ro ataotsika vavolombelo am'izay fifankatiavatsika zay. Zaho tsy hivalika aminao zao fi, ary hanaja anao hatramin'ny farany lay. Eka lehy, tsara ho aliniko plasy toy. Sady ataoko soa tantara amin'anaky tsika agny toy. Zay moa Mika, fa zao e. Mba fa hainy neninao moa zao fikasatianao hatao zao va? Fa hainao vao moa fa zaho ty tsy de azo neninao loatsy. Laha gny mahafotsy an'izay fi, tsisy raha tahoranao zao. Na iery ho hanaka atsika, ndra iery ho handrara. Gnahy to le hevitsy fa tapaky neniko. Tianao aho fi, hangala valy anao. Zay gny mba mahafinaritsy ale. Ha, fa iha teo lasa poety. Ali hitiko, zay safa bakao la mahabababo tegna la finarinaritsy avao gnahy tegna. Ka lafa tiany tegna fi, manjary mahavita mamoromorona raha tapotapoko zao iaby. Finaritsy, tiako ne iha io. Misaotra betsaky lehy Mikaely. Zaho eto koa la teanao. Ndray ero hisakatsika, ndray ero handrava. Fe gnahy zao fe miroso avao. Tsy misy hahasaka ny fitiavako anao zao Mika. Tahay avao te iha, tsy nolo ela zay io. Sady am'izay mbo tsy nagnambara koa. Azafady le neny, zao toko mbo niaraky tamin'ny Mikaely. Ao maneny fa misy raha ambarako anao zay. Hasoany vaovao zay. Vaovao ino, fa misy ino. Bakeo iha to la hitako azoazo nkehy avao. Nene, hangalaky valy neny Mikaely. Hafalia gnahy eto. Fa tsara ligniko aby ndregny hanaovany raha zao. Ha, laha zao anoko vaovao soto koa fono. Fa magnino koa, neny hanao azy an'izay. Kasi an'izao koa le neny ka. Konao tia. Ko manakory am'izao ny fianaranao am'izao. Tsy aleo le mba mahazo lisansy heky fi vo mandeha am'izao fanambalia zao agny. Olo ho valinao toy, olo ho pagnarivo koa iha toy kondra diplôme tsy anagnanao. Tsy mana diplôme na ho koa neny aho. Fa zao neny tsy raha mahamby ny lisansy zao koa ka. Lohako le fa tsy raha amin'ny fianara zao agny.
zao le neny fatahanam-baly zahay tokony neny mifankatia soa aha. La zao anoko tsy manda fa aleo miamby any babanareo ho avy eo ko hitao zay safany. Miambigny fiavian'ny baba hoe zahay. Mba fantantarany neny agnaminy agny moa zao safa zao sa manao hoa. Zao moa zao tsy avy de pikehindreo lafa avy eo baba zao. Hanambady tokoa iha ty hanaky. Tena vonona am'izao tokoa va iha io? Hika le baba, laha sitraponareo le mba tsy pazonareo rano aho. Tena tia hen mikegny baba. Eka. Sapako ary haiko ity agnanao matoy hangalavalenao. Ary matoy koa fa tia azy avao koa iha. Fa nefany ny fanambalia anaky tsara raky vazivazy na atao hoe fisa. Ko hoe taitay tsy ko andeha hanambaly. Tsy moramora ne hanaky zao fanambalia zao. Fa raha paratsy nte mba managny diplomanao na misy antognasa. Ko ataonde laha tsinotsino agny antegna. Laha tsy misy an'izao antognasa zao. Baba, laha Mikaely avao kay marikarihanareo. Tsara hanao an'izay ahy igny. Sady zao ne baba ito fa mana baka plus 2. Fa azahoako asa ataoko zay. Nareo le ka marikariky an'izao aby sady. Tsara hisy olana io tsy hisy problème zany. La agnahy manokano koa aloha, laha gny asa tsy am'izay agny loatsy ro andehanany gny eritseritsiko. Tsy olana agnamiko gny tsy fanagnany asa, fa gny toetsy, gny fagnahy, gny vata, gny fo, mba fa vonona am'izay tia iha fanambalia zay. Ilany zay moa gny fanambalia. Maro an'le raha ireta agnatin'ny tokatragno ao fi. Marina fa tianao toko Mikaely, la avy antolany soa gny fitiavananao fa raha zaho manokany, mbo tsy tahampiriska anao fanambalia zao ny tia aho. Sa fa vonona iaby zay raha nivolaniko tagnabo ao zay, fa vonona ny fagnahinao amin'ny sainao hiatsefanao n'izao fanambalia zao mbo apoloko ndraiky an'le fa tsy mora gny fanambalia. Nene, zaho eto tsara zaza maliniky. Fa haiko aby zao, ary tsapako soa. Tena vonona leo nene, la vonona tanteraka an'io. Eka, ka gny ray aman-dreny tiako manao akory gny toetriny. Iha tsara hoe gn'anaky tsy tia na hoe tsombo tragno ato ko andeha hapijalin-dehilahy agny. Mety taho tiako any zay koa hametrako safa aminao meloa io. Fa nivolanao ni aho baba, Mikaely tsara hanao an'izay. Fa neniny aloha tsy de tia ahy fa tsy haiko hoe magnino. Ndra zao koa mba meritseritsy hoe ino ro tsy tiavany ahy. Fa Mikaely tena tiany aho. La zaho aloha tsy ataony ambany raha. Hitanao zay? Ka tsy neneneneny ro hovaliko fa Mikaely. Nareo koa la ino hahoana rino agny sady zao. Zahay roe mifankatia de ampy anay zay. Eka, tsy manino anaky laha zay ro safidinao. Mitsodroano anareo le zaho. La manahaky ahy koa? Tsy afaky hanakanao amin'ny raha tianao le aho koa. Mitsodroano anao le aho gn'anakapelako. Fa mbo hisy koa gny safa kelikely tiako hatao aminao. Amin'ny fotoa malalaky tsika misafa azo soa. La misaotra anareo le baba amineny. Fitiavako anareo zao. Tsy ataoko ambany raha le zao. La misaotra betsaka anareo fa nareo ma ro nahavy ahy nanao n'izao ka. Misaotsy le baba, misaotsy neniko. Lafa hariva ho tantaraniko amin'ny rindra iaby raha nisafagnay teo iaby zay. Hanambaly zao te hoe iha, ino tia raha mahamaiky anao am'izao? Zaho te tsy hoe maiky fa mba fotoany koa le zao Marina aloha zay. Farafozanao igny ro atahorako. Ino tia tsy avita hamsavy? Nao te rindra vavanao toy. Mba fepero avao tsy ahitatsika loza eo. Nga misavisagny ratsy te ro ahitagny soa. Engane mba tsy ho zay. Tsy rarahiko zay toetran'izao. Mikaely lafa tia ahy, zay ro important agnamiko.
Marina aloha zay. Fa zaho aloha malahelo avao enganao. Mika aloha latianao e. Ka zay mihitsy aho. Zaho tela tena ho sambatsy eo manana azy iny. Tena marina. La irengeko zao. Tena marina sambatsy aho. De manakory neny fa vone zay handrambeny vinatonareo zay amizay va nao te mika ka mba daladalainao aho iala miziriziry amizao hevitsinao zao avao tsy mety hiova neny ny hevitsiko fa tsy mipolo koa fa igny le ro teako aky hanosy ahy aty iha mba naterako avao magnino anao koa neny gn'anakologno i ro tiako ampy ahy zay tsy tiako maiziky igny e halako ary tsy mendrika anao tia tsy magnevanao tsy mba mahay mikarakara hafa koa tia ho valinao igny ro teako igny ro sahazahy sady zao njaray ka didianao amin'igny hevitsiko ao laha zay tsy afaka andidianao ahy zay asa raha hafa ro afaka anakananao ahy fa laha zay tsy afaka andidy ahy amizay iha ndray atoy ty azo ka tian'oly tsy atian'olo teto ndraiky zao fa oly mahazo anao toy fanafody lafa zay nipetrakinao njarahy zahay hianganao lafa vita gny raharanay eo iha mandihana fa tsy raharahako zay fa laha tsika ro miaro petraky eto tsy hay zay ho resy raha iroe mivalinao ndra zaho ndrala i tena magnaiky eo amin'ny haratem-pagnahinao koa tena sanabavy zao hitanao zay ampoloko indroe soa lianina nombohan'igny niarahanareo roe amin'igny zazavavy igny igny ampela fi igny tena tsy miraharaha mihitsy a sala amy raha tsy niteraky anao gn'anavanao ahy hita raha tsy fagnahy njarahy iha ho reraka avao fagnanay toy tomboko fandaka toy tsy misy koa gn'impoliany tadidio zay safako zay ndao tohizo gn'anareo fa ho hitanao ao gn'anavako azy magnino koa zao laha tsy manao farateny manahaka an'izao so de mba tsy tokony ho zay ro tenao ko ambaranjarahy ka zay e vitaonareo gny raharahanareo ka la mevy amin'igny agnabo indrindra anareo farany hahasoanareo miala herinandro zay tavela la hatao gny fombanay ro Mikaela nambikaiky hoe neny nambikaiky anao tokoa le finaritsy misy raha ilako anao ko mipetsaha mariniky eto efa misy afa tiako hatao aminao zay eka lay mijanjy anao ndao nde safanay zay neny zao an'le io finaritsy hanambaly iha zay lafa hafa kelikely eo fa kely gny fotoa hiala agnatin'ny tokantsagnonay amin'ny valy eto an'le fa handehanao n'izao fanambalia zao agny eka ataoko neny hanambaly aho sady zaho eto lafa vonona soa kase malaky tapahinao tegny safako kase tapahinao safako lafa hitako soa iha eo fa vonona hamonjy an'izao fanambalia zao fa zao gny fanambalia voalohany tsy raha fisà manahaky fisà eo na motela isako marandray regny fa tokatsagno maro gny raha hiafia agnatiny eo hitanao fanambaliana manaka anay babanao ato maro gny raha hiafia agnatiny eo mety hisy gny fagnahy gny toetsy vaovao haboaky ny Mikaely aminao lafa maromaro gny fotoa hiaroanareo roa eo mbo hitanao ao zay ka tsono hisy an'le gny raha tsy fagnaraha kelikely koa intoy iha zay fa tomboka akatoko magnaminay atoy la tandremo sandrany an'le zay fa tsy maintsy misy raha tsy mety agnatin'ny tokatsagno fono mila fandeferany gnao laha tia tegna haritsy zay tokatsagno zay lafa tena tsy zaka raha ataon'ny valy tegna agnatin'ny tokatsagno zay ka mamono fo le anaky ka mamono fo fa zahay tsy manao an'izao hoe nanambaly iha koa nampanambalia ko olo tsy tianay na olo tsy rarahanay fa tianay hapapafantara anao fa tianao zahay amin'ny babanao le fa laha gny sitsaponay la tianay ho agnilanay eto avao isanandro fa gn'olombelo moa tsy afaky hanataranaky laha tsy manambaly koa ka zay anio fa lafa tsy zaka le gny tokatsagno zay lafa tsy zaka mare moly aminay etoy avao le
fa mandramby anao avao zahay amin'ny babanao. Magnaraka an'izay koa ny toetsy lafa avy agnatin'ny tokatrano ao. Ka za tsy mitsivitsivy tsy valy lehy, ka za tsy mitsivitsivy tsy valy lehy, fa lafa misy ny raha tsy zaka, misy ny raha mampeloky, tsy fomba zay. Fa ambarao azy fa zaza soatezeha, zaza soatezeha baka aminay etoy. Kula misy ny raha mampeloky, miresaha moramora avao. Tsika mpela moa toko gn'anaky, tsika natao handefitsy ao agnatin'ny tokatrano ao. Ko tsy mahafaty antoka anao zay. Ny feraha miaina amin'ny havambaly ao avao koa. Lafa manambaly tsy maintsy misy ny rafoza, misy ny longombaly. Ko mitandrema le neny, indrindra fa ny rafoza zay. Ka miraharaha zay vavan-drafoza agny, indrindra fa gnanao fagnaly tahalainao. Zay anio fa fitiavan'ny valinao anao, zay ro jerevo. Lafa soa safana rao roeo, zay ro jerevo fa ka magnaraky safandrafoza agny. Magnarakaraky an'izay koa, ka za tsy mampitovy amin'ny valinao amin'ny valin'olo hafa agny, fa gn'olo samy manana ny toetsiny. Ka za tsy magnaratsiratsy ny valinao amin'olo hafa agny iha, fa lafa tany ho sekiregnanareo roeo avao ny toetsiny ny valinao. Zay, mikasahy soa moa he kasanao soa safako zao va? Azonao zay va? Zay aloha gnahy ny hafatsafatsy kelikely anatsy baka agnamiko atoy, fa laha misy tianao hagnontania avao koa fa raha sarotsy le gnatao hoe tokatrano zay finaritsy. Mazava le madamo e. Fa voaraiko aby le safanao zay neny. La misotra betsaka anao. Hafa avao zany le gny mananeny. Zay maneniko e. Zay mihintsy tia. Mbo hiterako koa moa lafa afa kelikely eo la ho hitany gn'anakinao koa fitiavany reny zao. Manakory le mbo misy fagnontanianeny sa fa mazava soa aminao iaby zay? Fa mazava agnamiko aby le zay neny. Ka matahotsy iha, ka marikariky fa laha ataoko sambatsy soa, johary valoko. Mika igny, zahay la mifakatia soa. Telo tao zegny nahavitany fanambalianay Mika. Zahay moa la nanao ny tokatragnonay toy. La teraky raiky. Roe tao zao gn'anakinay io nana zao. Tsiky moa ro nataonay agnarany. Milamina aloha zahay etreto amin'ny tokatragnonay. Fa nony zaho mbo miteza, tsy engany Mika hiasa aho. Karakara tselo ho izazy io. Fa lafa weekend aloha zahay. Roso toko zahay mandehandeha, na antragno ato zahay telo mianaky. Misa-misa ny gn'anakinay ato la finarinary tsy soa zahay. Fa toy petraky ny neniny toy. Tsy de mandeha agnaminy agny matetika any zahay fa i avao ro mandeha aminay toy kindraikindraiky. Ody gnato Mikaely, ka tsy ato za zay. Misy olo zao série. Ndana mba jereo ao fa zao mbo misy raha ataoko betibety. Ao fa hovahako varavara eo. Ka ineny ato, nahoale neny, mandroso antragno. Neny ampoliko indroe soa. Neninao aho. Aya Mikaely. Antragno oi fa mandroso nareo. Nahoale? Nahoa madamo. Chérie, misy vahintsika fa miboa betibetiky moa iha. Ho avy. Malala? Nahoa? Nahory neny? Ela nareo zao. Nahoa le Mika, tsy magnahy fa misotra. Nareo moa mba mandeha ho antragnonay agny hitsaka ny varavagnanay. Zaho avao magnatoy aminareo atoy vo mahita nareo, fa laha nareo faly anareo mandeha magnamtragnonay agny. Malala ne ro nivolaniko teo fa tsy anjarahe. Sady ino moa to mahakizitikizity nanao toy tsara? Ino aloha ny vaovao agny?
manao kory aby ro babanareo amronenareo malala marina raha tsy tagnan-katso igny avao ro mifankatantsika farany tsika ambony araky nianatsy igny Tena marina aloha zay ka. Salama iaby reo agny zay. Fa io kay valinao va? Azafady fa halingo manao présentation i ro valiko malala fi gny agnarany de i koa malala fi olo niaraky nianatsy aminay tamin'ny terminaly reo fa lafa niafaky baka moa rozy nianatsy tankatso tegny fa zahay nianatsy tam privé zany hoe gn'anaky ny namany papako zany i tena sahalan'ny mpianada igny fifandraisanay kay moa faly mahay anao le zaho koa ne tena katso avao ro nianatsy fa zaho ro nanao anglais fa iha mbo tsy nihitako tegny ndraiky Zaho koa manahaka an'izay avao. Zaho koa manahaka an'izay avao. Malalaka toko ang katso igny. Sady zaho zay tamin'ny taona lasa vo nahavita fianara. Fa iha mety fa elaela. Aya fianara vitaneo mahay raha eo ta hanambaly an'gn'anako avao mahita ny hampagnarivona io hanao azy koa iha zay njarahe fa ino moa zao toy antondianareo toy gn'antondianay manday any malala toy aho mila asa malala laha mba misy asa sahaza azy gn'ato amy toy oronasa tsika bevata toy io gny tovy fianara aminao mana diplôme manaka amin'ny diplôme anagnanao zay gny evianay atoy io hondry zao sekretera zao ro place misy eo laha mety aminao fa voniala koa moa zay sekretera nay tao zay sady tsisy raha hainiko nalako teo Tena mety amiko zay ka. Tsy magnino mihitsy. Sery mety aminao laha malala zany ro ataoko sekretera amin'ny orinasa ova raha iaby zao hiaragna aminy aby misy raha hainy gn'atondra raiky aya iezany an'io tsy misy raha hainy momba an'io ndra raiky ka valiko ne injarahe andraiky tsoko mihitsy gny mieramy lafa misy raha manahaka an'izay sady gn'anay io koa zahay ro afaky mandidy azy fa tsy siliranao mihitsy gny fiainanay se nareo mianaky hanao azy koa zay zao zao de hatao hampifamaly anareo tsy magnino le zao fa rambeso i sady mba olo hay koa amizay ro atao sekretera ao tsy magnino zao ka zay malala tonga de karakarao gny taratasinao de andeso ampiasa igny amy latsinainy sady tonga de miasa niha amizay Misaotra betsaky anareo lahy. Misaotra betsaky madame fille. tsy misy isaoranao le zao tsy misy tokony isaoranao le zao malala sady raha io ne gn'andreo mianaky reo mianaky zao ro tokony isaoranao zay malala tsy maintsy fa miasa amy latsinainy zay tsika toy mala tandregna resaky eto avao koa zay fa tsy aleo le nareo mba miegny atoy mba miaraky misakafo eto tsika zay sa nareo maiky be manao hoa malala La zao aloha tsy maiky. Fa miankina amin'eny keliko avao. laha gny sitrapoko aloha zaho tsy tahigny eto zaho tsy tahinan-kany ato fa vosambanao nandesy eto ia malala magneky aho hipetraka avao tsika nohony aminao sady mba faela koa moa tsika malala tsy nifankahitako mbo rary nareo laha mba misakafo atoy la miegny niaraky nihina aminay eto reo mianaky la nataonay soa gny fandrambesandreo la mitovy amin'ny fandrambesa vahiny mpandalo aby io le zahay mivaly ma la nikarakarandreo soa nikehinay amizay reo mba hiaraky hisakafo aminay La mahay miketriky mare aty madame. La matsiro aza le ketrikinao zao. Aia koa le io sady gnahy io gny valiko atopisako sady gnahy io gny valy tsy mandiso fagnantena ahy amin'ny lafiny abiaby mika hanao azy koa zay tegna lamegna tsy anaovanao azy raha toy ia Mikaely ka midera valy mahay mitsinjaky mba olo ro hiderany valinao fa tsiha io valy koa mahay miketriky io valy koa mahay mitsinjaky io valy koa tiako tsy misy raha tsy hainy
mba olo manao an'izay fa tsy ha ino koa zao njaray ny tianao hevia amin'ny safanao zao ka tsy hitako moa hoe ino ilany valinao i tsy miasa i tsy mana diplômy mpiasa tragno toko ro ilagnan'io zay ro mevazy hitezazaza miketriky sakafo zay ilagnan'io zay tsy misy afa-tsy zay asa agnaty tragno gny ilagna azy fa lafa gn'olo tsy miasa tsy misy raha ilà azy mba angao am'izay njaray fagnambanianao ny valiko toy sady am'izay tsy mba tsika telo mianaka avao eto fa mboa mason'olo koa hagnambaniambanianao azy laha ny haiko nanao an'izao nipetrakinareo tsara nitanareo hisakafo aminay toy mihitsy aho ka diso ty safako zao Mikaely tsy haiko gny nitiavanao an'io ia olo mba nianatsy avao tokony olo mitovy aminao nianatsy koa ro valinao fa tsy olo manahaka an'io neny kely tsy mety kely atao amin'ny magnaraky koa zao safa zao angao i hisafa eo avao tsy hiegny avao io laha mokotsy gny tsohoviny valiko ndra ino gny teneninao njarahy i angamba ro tsy ahazo hagnitsaky ny varavaranay toy amin'ny farany mahasosotsay satria isaky ny magnatoy ia no valiko avao gny raha teniteneninao tsy haiko gny raha mahazo anao njarahy nombia ndraiky moa gny tsy nandroahanao ahy nefa ambarako anao soa fa reninao aho niteraka anao laha tsy nisy aho tsy nisy naha Mikaely anao zaho tsy hagnome vato may anao hamitaka anao fa gny hasoanao zay ro agnanarako anao Mikaely marina safany neninao zao neninao io tsy tokony ho sakananao i lafa mivola tsy tokony ho sakananao koa i lafa hagnatoy gn'anany ro ato bakeo mbo misy zafiny koa ny mety vasa lafa aveto i de zaho miboaky gny miala ato mihintsy ro tiako hataonao fa tsy zay avao fa tsy ro tokony ho valiny gn'anako mba vita koa le zay neny kely ino raha ataonao toy mandehana mihitsy anjarahy moly agny tonga de mandehana miaraka amin'ny vavako zao koa andeso agny malala olobe avao nefa tsy mieritseritsy gny safa aboaky lafa tsy hifagnaja atsika angao tsy hifagnaja agny mandehana ia miboaky ny tokatragnonay toy agny mbo hanegnenanao avao raha ataonao ahy zao Mikaely ary ho tiarinao zao safako aminao zao andao tsika malala angao ao hanindreo tena azafady aminareo bevata ley veloma nareo veloma serie tsy nagnino va iha teo fa ino ke ro tsy nety nataoko teo fa nanao zay azoko natao aby zao fa latsapako an'le zay valiko angao fa toko reo falisatsy agny fa tena tsy mba mieritseritsy mihitsy njaraha igny tena azafady le valiko tsy magnino le fa ino loatsy moa zao mba tsy hitiavaneninao ahy toy tena tsy azoko mihitsy sa nohony zaho tsy manam-potokasa toy va ka iasanao say zao valiko iha tsy miteny io toko hagnararotany anao iha ne nohony amintsiky gny mahatonga anao tsy miasa ary tsy angako miasa zao koa iha zay asambatsy anao toko le ro tadiaviko mbaombao valiko e ka misy marina ne safany zao Mika zaho ohatrany velompotsiny avao an-tragno ato ambany baniny aho satria tsy mana diplôma manahaky anao le miharaky mpagnahiny gn'azy ro mafeny gony gny fitiavako anao le ro enteo ka miraharaha zay safan'olo agny iha de atao akory zao sakafo marobe reto toy zao lahary avao hamedokotsy agny hoanitsika reo koa tsy azo atao sery magnaraky hany zao tsy mahita aza fa tsy fidiny koa tsika koa ro hagnariny zao zaho koa tena anjary tsy nahatelinkany aby laola fa bakeo koa vo mihinaka sady ameo hany eo tsika io tsy ny ho laninao raiky eo hany io ae laninay amitsika tokoa zao toy laha tandretandregna agny iha mandahana aloha hoe nomarano agny mba hampitopotonony ny fonao zao marina gnany Mikaely ny fitiavany ahy ro tena important fa tsy tokony hiraharahiako an'izay teny nenin'izao agny mihitsy neny kely fa ino koa ro dikany regny nareo toy la mangala baraka gnay mihitsiny vinantonao la sakinao atao an'regny malala tsy manaiky an'izao ao lay tena sahiny Mikaely gny mandroandroaky ahy amin'igny valiny tsisy ilagna azy igny tsy hitiavanao azy igny malala mba mandinika avao e sa manao akory Mikaely ine ka olo manam-pahaiza mana diplôme agnabo mpanakarena agnabo be talen'orinasa ka finaritra hainao fa tsy misy asany sady tsy haiko koa hoe ino ny asa mba mety ho azony amin'ny diplômany ny fianakaviany moa tsy haiko hoe manao ahoana firy ka zay anie ataoko raha nianatsy tankatso egny zao koa moa itoy
la niana tsy tegny fa deuxième année avao i de niegny aleo i nanampady andombany Mikaely satria tahandovany hanagna be io lay kay moa zaho koa aloha disy fanantenana kay olo manao an'iregny romba valina fa io moa zay tiany avao koa ka zaho tsy raha magneky an'izay malala laha mbo manenty avao masoko reo tsy mpagneky aho ty hanao ino zao ia nenikely ho hitanao gn'ataoko iha ty moa malala tsy mba mihamihamy an'gn'anako la hitako nareo roe ty la mifagneva amizay nareo roe avao ro hitantana n'orinasa bevata eo sa manao akory ty ny fihevitsinao malala olo fa manambaly vita mariazy any igny tena marina aloha fa tena nanam-pitiavany Mikaely mihitsy aho tamin'izahay mbo nianatsy tegny amin'ny lycée fa i tena tsy nitaitsy agnamiko mihitsy fa hananiky izao sady fa manambaly no sady managnanaky raha zaza raiky avao ty malala ro tsy ho vitanao gny mamelo azy eretsereto avao ty tsy nohanegny tena marina an'izao malala engao nenikely fa mbo ho dinidinihiko avao zay fa taho sarosarotsy avao dinio soa malalako matoky anao aho neniko Ifoa maraindray be mba hikarakara sakafo an'i Mikaely miaraka amin'ny tsiky fa zay moa mba asa fataoko ato sanandro koa valiko mifoaza amizay fa io taoko sakafotsika fa vitako mifoaza teo tsy ho tara mba nifoa maraindray be koa ihany roany toy harary amin'ny tsy fampiany toromaso any ty eha zao koa ny afaka mivily sakafo hohaniko avao andala egny ka zao moa zao hanao ino avao aminao avele itsika isakafo ka tsika manao akory lafa taitsy ameko avao koa gn'azy fa ingolo hatory fa zao Mika aleo zao hiasa amizay lehy sady fa be koa le gn'anaky tsika eo hiasa zao iha de hiasa aya de iro hikarakara ny zazy io lafa nieritseritsy le aho de hampanao koro hanao koro d'anglais ho anjaza regny le de amizay miaraka eo avao koa tsiky mba mianatsy amindreo de atao an-tragno ato avao sady amizay amin'ny efitsy raiky ambany eo ro anaovanay azy eka mety koa zay sady amizay atao tragno ato avao nareo fa tsy miboky ambaliky agny de ataonao manomboky mbia zao raha zao zao taoko mbo hamboatsy afisazy sady mba misy raha handany andro koa aho amizay la misaotra betsaka anao le valiko tsy mba nandagny fangatahako tsara misy soranao zao le série de magnakarama olo zany iha mametaka ny afisazy zay koa tsy sisoranao le zao valiko de magnakarama olo zany iha mametaka ny afisazy zay fa iha tsy mahazo miboky mba ambaliky mbagny tsy nisisy kontikonty agny avao toy le farahy manao ho koa valiko ka valiko koa moa le tsy ho farahiko de zao fi zazy io koa mba ataonao ambany ragny fikarakaragna azy eka lehy rosony asa Mika handeha handio tragno amizay aho sady hagnamboatsy eny afisazy to nilany marinirinika eto hamboariko avao fa gnazy lavitsy ireo vasa ro hagnaramako olo ny mametaka azy marina nahoa le fie aia hoe Julia lay nahoa le ela ty zay hitay avao mba ho aiko moa tia fa eo avao lasa bevata ty iha toy fi ka ino toy gn'anakinao va eka le iha koa zay io lasa bevata ka anao tia manao ino eto zao nareo mianaky toy mametaky afisazy ty zahay io lasa mpampianatsy koro henja koa le iha toy fa aia ty nareo mipetraky indroa le tragnonay mariniky roaroa
mandroso aminay leha sady tsika zay ela tsy nyresadresaka zao mba tahiresadresaka aminao kay moa lasa mpagnarivo ny tenareo toy andao moa tsika namako tankatso tegny Julia toy première neny efa ifa niala fianara tsy nifankahita koa zahay la tsy nifankariva avao fa zao koa zahay zao vao nifankahita mandroso le Julia ato ro aminay mandroso ka mihafahafa tena soa aza ty aminareo ato zao tena tsapako sahady hoe sambatsy iha tia ka nagnay zao ty valinao roso ny asa le hay akoa moa ty hoe la ho sambatsy fa ino aloha mba hatao anao jus sa kafe zay misy eo ty ataovy avao fa kasahirana iha de ino ty vaovao elaela zay firy zao gn'anakinao ka gn'anako ty mbo raiky avao atreto sady fa manambaly koa zaho de managnanaky lehilahy raiky zay 3 tao iha naniky zao ka gnanao mba firy tya io le ia hoe raiky eo vao tsiky ro agnarany fa babany mbo nandeha niasa agny de nareo mianaka avao ty zao ro ato de manakory zao koro ataonao io eka le zahay mianaka avao ro ato tsisy atao aloha de mba mitaditady asa tao sady zao koa toko ty tsara engany valiko miasa zao de mba hagnamora azy aleo mba manao koro an-tragnonay ato avao sambatsy tia iha tena sambatsy aloha e tia manavaly manatoetsay manahaky an'izao zaho tia laha tsy niasa zaho toy lafa tsy haiko zaho zay tia nanao kory le sendra lehilahy tsy vagno tia zao fi taloha fiaignanay mba nilamilamina hafahafa fa hanany zao zahay nanomboky niterahako la ranomaso avao te ro aignako isan'andro mampirafy bakao mbo mamolava koa fa tsy haiko ty andrekony gnahigny aloha hatramin'izao mbo tsy nanao an'izay tamiko fa roe tao male gn'anakinay io ka mbo tsy miova avao fa ino ro tena nampiova ny valinao nanao an'izao koa lafa tafarato tena tsy haiko any tia fi karaha manisam-bola tia lafa banga avao tena sambatsy tia iha fi tsy misy an'izao le alamino avao le zaho tia laha tsy nignanako va lafa ela aho zay ro niala agnaminy ka manao an'izao le fa tsy raha mety zao hente ho avy ny gn'anakinareo sady tsy raha vahaola fisaraha zao tsy hitako ny hagnampiako an'i Julia de mba nifampiresadresaka teo moa zahay bakeo nefa iny andehana Bonjour Tale. Malala, mandroso iha. Petrapetra. Misaotra toko. Avy aho amin'ny fotoan'ny fagnomezantsika igny de reto aby gny dossier. Eka, voarampoko reto fa misaotra betsaky. Fa tena fa vony iha zay. Tena vonona mareka. Fa afaky miasa zany zaho. Fa afaky miasa iha ka. Ndao vonjeo bronao fa lafa bakeo avy igny avao magnambaranao amin'ny mpiara-miasa amitsika reo. Sady tena tsy taitsy ahy Mikael, jereo io tena tsy nijery ahy mihitsy. Ody gnato ay gn'olo ato doda akory koa le gnao mandroso iha manao le vaovaonao konao le igny moa fao sa mbo tsy avy iha koa la mbo tsy avy le misy ilanao azy va mandroso tsy moa iha eka tsy magnino fa ngo embenako eto avao le igny lay manao an'izao manakory nareo mianaka ato zay tsy magnaiso le zahay ato ko iha toy misy problème endrikinao toy karaha hafahafa tena problème bavata mihitsy ny mahazo anakahy ty eto finaritra zay gn'antony nahatongavako aminao toiky io fa raha ao zany mahamegnatsy fa nareo fivaliany moa olo fanirambesy fianakavia bakagny tsika fa nifandray salan'ny mpianakavy de zay gny namonjeko anareo toiky io ho zay n'le io ko
mba vonjeo le zaho le finaritra. Fa misy iny le zao e, mba tantarao amiko heko hoe zao problemo agny zao, la ohatsy ka azoko agnampianao. Ny alo koa zaho mivaly tao koa. Tsy mahay mivola ilaty zao isaraky zao avao isaky avy ny alinay an-tragno ao. Fa gn'aly tsy tao tantoko taoko ny raha taony. Sanandro le izao avao. Votehisy famafamaly kelikeliky, holy. Saraky. Zaho mandeha miasa, ataony hoe nampiaraky agny zay. Lafa zaho romoloko tsisy vola am-poso, tabataba avao tsisy fefarany. Zao gny raha iagnategna ao. Hay koa lehy. Fa ino koa raha mahazo an'ny valinao zao? De ay zao gn'anaky nareo amizao? Aony. Zahay vo mialy, la tomagna avao gn'anakinay la ferignesako. La ta hisaraky aminy aho fa gn'anakinay toy ro mampalahelo ahy satria vo 5 taony izao. Ka tsy hita moa fa mandefitsy avao le, mimpiry moa zay. Nefa zaho zao mba fatao hoe magnaja sy manao zay raha tokony mba hafalifaly gny fony fa la tsy haiko le. Zao gny raha mandroa ahy eo. Tsy raha mety eny zao mialy amasonjaza zao ry Doda. Zaho koa zao vo betibety, nisy namako zay koa nitaray tagnamiko teto. La manahaky an'izay koa gny mahazo azy. Fa zao tsy haiko le gny hataoko azy. Homboko misy koa gn'ampela mijary ara tokatragno manahaky zao. Ndra zao eto koa ne ho ny vola aminao. Kay nareo lehilahy mba misy ampijaliana ampela avao koa ara-panambalia toy. Ka menao tsiny le aho ka. Gn'olona samy manany toetrany tokoa. Mba fa nahazo valy mahihitsy manahaky eny avao lela, mbo tsy mahay miay. Zay le gn'ataony fila fa tegna ro tsy mpagnarivo. Sambatsy any, tena sambatsy aloha Mikaely managnanao lehe. La tena hitako fa milamina mihitsy gn'anareo gny tokatragno. Na gn'agnatiny ao zay, ndregny avelany etoy. Ka ino moa zao ro agnampiako anao? Tsy ny voavalinao aby ny fanontania egny fa tsika koa nitandregna amin'ny resaky hafa. Mba apitrosao vola kelikeliky agny le laha mba misy fa mba hivilianako fagnomeza hameako azy lafa zao ro avy agny. Hifonako agnaminy zany. Ve amiko le gny figny hadosoa fa aleo ataoko an'izay avao. Aleo zaho ro hifona aminy. La tena tianao tokoa le valinao. Ndao moa fa hameko iha. De kasoloa fa engao agny avao fa tsy raha magnahy. Tena marina teo. De ino koa nefa gn'ataony Mikaely amizay? Tsy raha magnino le zao. Namanao ni Mikaely, hazavao aminy avao de zaho koa hivolagna aminy. Ka managnahy ahy amizao iha. Eka moa le, misaotra aminao le fi. Njagnahary hamaly gny soa vitanareo amiko. Tsy ho voavaliko aminareo le zao. Zao ataonareo amiko zao. Tsy misy isaora le zao Doda. Ndeana vonjeo gny valy amanjanakinao. De tahindragnahary le nareo e. Pinamafatra treza Doda ro Mikaely toy. Finamandreo rango nahakelikeliky andreo la zisiky zao. La samby managny fiainany tokoa le gn'olo. Fa andeha holika eto taleva? Ko manao akory hiaraka amiko? Laha tsy mampagnino anao, sady zaho misy raha tiako hovolagny aminao zay. Tena marina. Ndao moa de agnaty tobily agny tsika vo misafa. Eka, ndao fa mikasa anao. Misy problemo angasa manao akory? Tsy misy ino ka tsy mampagnino anao ke la ataoko hoe Mikaely avao fikehako anao. Fa ohatry ny hafahafa ao la miantso anao tale zao aho. Zay mba mahavondrabondraiky anao avao le ro ataovo. Tsy magnino zao. Tsika roany olo niaraky nianatsy sady mitovy. Ka zay mihitsiny. Fa mba misy raha tiako angatahy aminao zay le Mika. Hoe ino zay tia? Mba afaka manasa anao tsika roe mba hiaraky hihina eroa atseky. De bakeo tsika avy de mandeha moly. Sady mba mangalaky hamokora heky koa le. Ka tsy mety moa raha zao raha reportena magnaraky agny va? Zao koa sady mbo maiko hole eto. Telefoniko toy de charge aby ko tsisy ikeko androzan-tragno e. Aleo manaraky ka. Mika koa la fatapabola ho zay niasa taminareo tao. Fa mbo tsy nisy fiaraha ho manahaky any toy gny amitsika. S'il te plaît moa, sady mba impiry moa iha nanao an'izao. Minao fa tsy hagnino zao fi. Iha koa la mihanta mare koa. Ndao fa tsy magnino. Fa zao, iha ro miantoko satria iha ro nanasa ahy. Ka matahotsy iha.
mipaika avao toy gna mifito herin'aly mbo tsy avy avao mika nagnaya midobodoboko foko zao iny ro lahy gny raha mahazo azy any kehiko i tsy mandeha telefony mikaiky andreo ampiasagny aho tsy mandramy telefony koa reo midika zao fa tsy ao koa reo fa fanoly aby tapaky ny hevitsiko fa ndeo hikaiky aneny aho tsony mba nandalo agnaminy agny avao izay Allô Allô Zaho avao le neny azafady manositsy anao amin'andro hariva toy tsony mba nandalo aminareo agny mika hatram'izao toko mbo tsy avy an-tragno atoy avao koa la midobodobo foko ato sahira gny lohako aya fie patron igny fi tsy ze lera tianao hataony holiany fa ze sitaky ny fony gn'andehanany moly tena marina ny raha volaniko zao fa tsy raha sangisangy koa ka zaho koa ne fi tsy manao hoe simosomonganao raha zao laha misy gny raha mahazo azy agny iagny miaraka amin'amatony fi ka matahotsy aho fa mbo ho avy ao i te zaho soa tsiky kelinao de avy matoria nareo mianaka fa ho avy amatonia koa zao neny Mikaely tsy raha managna mato zao mba volagny moa le neny azafady la ohatsy ka mba hitanao gny misy azy ka iha ty tsy mahazo resaky mbo miaraka amin'amatony mbo ho avy ao avao ia miambitragno ao miamby azy aleoko tapahy koa telefony ty de hipetraka aho handiniky soa ny tokony hataoko lafa tsy hiasasay koa moa gny neniny koa andeha tory koa fa moko tsy ny fampianarana nataoko nandroany zay malala andeo am'izay aho koa fa misivy matognalo zao koa sady zao koa mbo handay tobily sao de komamo ko tradoza toy kase mandeha le iha mika revitsika titako le mbo tsy tapitsy kase mandeha le iha iny koa raha ataonao toy taoko reo valy amanjanako avao ro tavelany tragno agny magnihiky ao ro zay aleo amolo ka valy amanjanakinao zao mbo hitanao avao bakeo mika tsy mba azonao sary an-tsaina ma tsika mbo niaraky mianatsy regny fa tianao za kanefa tena tsy nirarahinao mihitsy ny fahompinama avao ro ataonao agnatin'ny lohanao nefa tsy zakako koa mika hananiky zao nefa mika hananiky zao tsy zakako koa ny mahitanao an-tagnan'olo hafa egny fa nagnino ka izaho ro nataonao any regny magnino soa malala tsisy raha haiko mihitsy ane raha volagninao zao tsisy raha harako raha teneninao zao koa fa iaby le ny volagniko aminao zay hananiky zao vo masaky ny vola aminao fa tianao aho tsy magneky an'izao koa malala zaho ane olo fa manambady ary hainao sy jerinao zao tsy afaky hamitaka ny valiko tena mialatsiny ao malala mika fiane ka fa agnatin'ny tokantragnonao avao mika fiane fa ao an-tragnonao fa tsy aharaky ny fiarahantsika zao mihitsy igny fa ka magnahy iha sady ka mba mitampela raiky zao le iha tsy hisy mihitsy ny tsy ahavalinao azy laha miaraky tsika iha koa toy ro fakapanahy angao ao handeha ka hamaray koa tsika misafa soa zao koa toy maikimaiky koly eo mika imbeny moa aho mba ameo bizo heky moa le zaho ao moa na fihininao avao le aho mba andesiko hagnonofy anao lafa zaho matory herignaly mami zao ro azotsika tao fa mifagnoro koa aha tsy sevitry ao moa de sova matory le Mikaelko de alaiko agny lafa maraindray be tsy ilako iha mandeha agny fa nivolanao ao zay veloma iha mba iny tsy hagny eky ao mbo hitanao
misy mamepeka aho zao. Ngandro toy kombe to fa amsivy sasany herinala. Mikaely aho zao. Zay voavy. Tsara hagnontany aho fa avy dia ampeliriko avao io. Sady avy dia boko hanina. Tsara fahihina koa. La nanao azafady le fa lany charge hoe telefony. Mbo niaraka tamin'olo tagny hoe itoy. De nagneky avao moa aho. Tonga de namonjy fandria koa lafa hinanao anjay. Io moa fa tsy raha mbo misy resaka koa fa samy namonjy ny firoroany zahay. Ny foa maraindray aho manaky ny fataoko isan'andro avao. Ny henteko ny sikiny misy loko mena tandrefy amin'ny tendany io. Amin'ny vozon'akanjonao io. Haterako. Ie zao ro mba niaraka agnaminy tagny. Nampirimiko avao moa akanjo. Sady navoniko amin'ny plasy tsy tokony ho hitany. La marina zao ny safany neniny. Nanombombeko moa Mikael Dur nanao an'izao. Nembenako hifoha zay zahay vao niresaky. Iato iny seri mangalatsy bebe safata ato zay. Iato iny azo nino? Nagnino kele za hoe. Zao tsy nagnino zao. Malakilaky efa tara ny hay eo andro fa mivalo maraindray. Ito ko. Ito ko. Ko nagnino ko izo tsy nifoazonao toy seri. Ka iha mataoko mbony mokotsy marena ankaly igny. Fa ta eo nareo no maly io. Eka niaraka aminao tagny io. Ka ay moa. Malala niarako tagnamiko tamaly igny. Ngaziny sekreterako vaovao. Mba niangavy ay moa hiaraka isotsosotso zahay niaraka isakafo zahay tamin'ny maly igny. De fara moa tafa sotsosotso kely tegny zahay. Kay moa, malala. De malala mihintsy zao ro mba nanasanao. Mba fa ela hoe igny tsy niarahanay ny revy. Kay, de nanao mamo sa? Non, tsy mamo ka. Fa magnino ke? Mba tseriko moa le aho fa iha mbo nahavita nanday ny tôbily igny avao. Kanefa tsara zay aby ny tagnaty lohako tao. Matoa i tsy ny mamo. De fa raha fakinahin natao. Bakeo mbo nasiany lokomena koa akanjony. Ino aby dikan'izao. Ka laha niaraka izao reo koa. De hitantaran'izao Mikael. Fa magnino ho iha? Misy problème va? Tsara magnino zao le aho. Mandiniky ny raha hampianariko androany avao ni aho. Mba manao akory tokoa moa zay fampianaranao igny agny. La mandeha soa ni aho. Fa niavy teo doda ny maraindray. Ny lavola zay fa misy olana zao koa hoe amin'ny tokatragnony ao. Ro mivaly moa zany. Ny ambiamby anao teo avao moa fa iha mbo tsy niavy de nandeha i. Fa ino koa hoe ny problème ny tagny. Ka mbo ampeligny avao va? Tsy hitako moa raha tsy isy raha likely amin'igny. Zay koa mba ataonao azy. Matoa i ny foritsy amin'ny tokatragnony io avao. Dikan'izay tieny raha eo. Ka ampeligny ni tsara ti azy. Fa doda mihitsy ro tsy mety tonga saina. Ka lafa tia manao ny taoko ng'olo, manao n'izay avao. Ny raha tokony hataonao aza tsy hainao aby. Ino ro agnomesanao tsiny azy? Eka, azafady laha tsy nahamby ny safako tokony ataoko ao teo. Fa iha moa tsy hanao ahy an'izay koa. Sagnatriaviko la sagnatriaviko zao. Ode. Misy mandondona ni ambaravagna ao zao siri. Mba jereo vitibety agny. De iha koa mba mitsangana teo am'izay ka. Kay malala ato. Naho madame, mangaly tao taitsy mareny iha zao. Azafady laha magnelingelina nareo ng'andro maraindray be toy fa saiky hitady any tale aho azafady. Kay, mandroso moa, mandroso fa ao i. Misaotra betsaky le. Chéri, misy milanao any ato toy. Fa manao kory mbo nahaizanao hoe mbo antragno atoy fa andro zao nefa lera fa tokony hiasany. Ka iny vola tagnamiko fa somaro taratara heky androany. De mba alaiko atoy hoe i. Kay, mba hafahafa koa zay. Malala, ka eto mbo tsy ampiasagna avao va? Mba niavy hangalaka anao hoe i. Miomana malakilaky tao iha.
sady mba fa mifiry moa zao. Atavy miadany avao le fa tsy raha maiky aho. Ino soa moa zao raha tena marina mika amin'ny malala toy. Reo toy moa zao mpiamato sa mpinama amin'izao avao. Zaho koa moa tsy taitsy mihitsy. Mandra-pahaizako ny tena marina amindreo roe. Sa raha nataony neny handreborebe ahy toy, handrangita ahy. Ndra mika koa za toy mba tserika amin'ny fiheviany maraindray aminay toy. Lafa ela moa roso reo roe. Nangoroka ahy mika la roso reo. Tsy tiako mihitsy raha nataonao malala. Tsy fa nivola aminao moa hoe ka mandeha an-tragno agny iha. Iha koa la mivalinao aza tsy magnino ka. Tena soa fagnahy avao aloha igny. Zay mihitsy ny antony itiavako azy. Na gny namako aza tsy misy tsy mihaika amin'ny hatsara-pagnainy. La mba zaho ro nivalinao de mba manahaky an'izay avao koa gny nataoko. Ka mba misary adaly iha malala, mahakamo ahy koa. Eka moa le, ngao fa misary adala tsy vola koa ndre aho. Mbo hotaronao avao gny fitiavako anao ndraiky andro agny. Magnino ndra laha tsy manao farateny manahaka an'izao. Namako jojo ane gny fagnandesako anao bakao zay malala. Sa tianao gny hiravany gny tokatranonay va? Ka zaho moa hanimba gny tokatranonao. Afaky miaraky mivonivony ane tsika. De mivony any valinao koa. Tsy mety amiko zao koa. Tena azafady. Zao fa mivola aminao fa zao tsy afaka hamitaka any valoko igny. Ndao moa. Aleo koa zaho hamonjy ny asako. Mazo toa iha ndre matoa tale. Neny, ino ngataonao toy amin'izao ora fiasako zao? Mila misafaly atsika roe Mikaely. Tena tsy mba mamonjy ahy iha, an-tragnoko agny. Aleo vonjeko amin'ny bureau-nao atoy. Nahitako anao zao farany zahay tagny, farany zahay malala igny avao. Ka zaho ninja raha miasa. Iha ro to mamangy anay an-tragno agny. Fa magnino moa toy ampiasa toy koa miresaka an'izay fa tsy an-tragno agny. Tsy tahita ny toy valinao toy aho. Tsy tiako ndrany mijery azy. Zao ro safako aminao Mikaely. Hapetrako amin'ny malala lafa ero soaro tiavy. Hapetrako amin'ny malala toy fitantanany toy orinasa toy. Hitako orinasa toy fa tsy gnanao velively. Gn'antony zao, zaho ro nivalin'ny babanao. Zay nazahoanao nitantany orinasa eo. Nefa lafa tsy agnaraka ny safako iha, handramby fanampahan-kevitsy aho. Ino gn'antony hametra azy amin'ny malala? Fangama orinasa toy orinasa tsy tianja raha toy koa hapetraka am'izao fatritran'olo aby tsy haiko bakay aby zao. Ambarako anao so Mikaely, fa mitovy gny diplomanareo amin'ny malala. Ka noho zay, hainy malala so gny mitantana ny orinasa io. Mitovy gny diplomenay. Fa gny traike fa tsy mety mitovy onja raha. So de mba tsy mety sa hosafanao zao onja raha. Tsy misy adevitsy koa zao Mikaely. Manao akory iha? Hagnaraka n'igny safako vasa hitsipoizipoizy miaraka amin'igny ampela maty kareny, maty kanagna moa igny. Ka ino moa gny tiany neniko hataoko? Gny tiako hataonao, zaho tsy mila n'igny fi igny, fa mba anareo amin'ny malala ro miaraky mitanta an'io orinasa io. Fa haiko teo. Tsy misy misaraka amin'ny fi zao eto njarahy. Ndra hovi na hovato zao tsy hiala amin'igny. Valiko tiako. Ambarako anao sao Mikaely, talohan'ny nahafaty any babanao. Nagnafatsy ahy soa satria sarobidy amin'ny babanao loatsy ty orinasa ty.
iha tsy mameritseritsy hoe volany ny iarahany fi aminao ampela sady tsy miasa ampela tsy haiko hoe ino ny hainy nareo mivaly nefa tokony nareo mivaly ro miaraky mampandeha handay any orinasa toy hahasoa azy afaky hagnino moa enjaraha laha ohatsy zao tsy manegneky ny safanao zao tonga de mialy a Mikaely hosoloako ny malala ny ho taleny toy orinasa toy sady tsy mandova koa eha ary mety tsy ho zakanao aza gn'alahelo ny babanao amin'ny raha ataonao zao io njarahy andeso agny io gny lakile sahala hoe ato avao gn'orinasa azo iasa andeso agny orinasa nareo zay ani zay tena tapakevity a tena zay zao tena tapakevitsy iha Mikaely io e mehony malala fa zao hiala zay ro tianao de andeha koa zao ody mbo amy raiky amby folo atoandro gn'andro toy fa niavy sahady Mika kanao e ko nanao ho koa niavy aloha toy fa misy ino gn'agny tsy sino ka mba tsy maro loatsy ny asa nataoko nandroany de mba nolo eloaloha koa fa misy raha masaka eo va zaho ary zao vo miketriky laoky vo hirava taoko zahay io fa etoy fa mosary mareva misy mofo ao fa mboariko tsy hoaninao vary gny tiako hoany zao ko nareo toy moa fi andragno ato nefa tsy misy raha masaky ny ato ino vo ro ataonareo ato ka zao ne valiko fa nivola aminao mbo nampianatsy any aho teo fa indra nahazo anao toy fa hoe tsy sino ao koa nisy problème kelikely zay vao tampiasanay tagny kay moa fa nanao kory tsisy raha hainao gny am'izay resaky momba ny asanay zay de zay lehy safa tsy voahevitsy moa zao sa fa kinahinao hatao ahy mihitsy Mika nanomboky nombe moa iha toy ro manao safa mahery ahy manao an'izao ka iha koa manao raha zay ampiteny ahy toko ndany karakara hoagny ny laoko zao fa zao eto mosary ny aly koa manareo malala toy sa nanao kory de agnamiko atika ery mangalangalaky ny fonao fa ino koa moa ro antony tokony helianay malala no sady ka mifagnendrikendriky manao an'izao fa tsy tiako zay tsara nagnendrikendriky anao an'izao teo aky nagnendrikendriky anao amin'ino aho io fa tsy nahavola Mikaely marikariky taoko eo misafako teo tena miaraky mihitsy zany ro malala toy raha ny azoko soa sady tsy haiko hoe ino moa zao ro hameloka azy am'izao laha hanao an'izao vao tsika Mika aleotsika angalaky piasa am'izay tsy tara koa sakafotsika sady mila vanigna amiko avao piasa atao ino zao hiketriky hany vo hikarakara zaza zao ro raha tsy ho vitanao iha olo tsy miasa agnatin'ny tragno toy ato tsy miasa manao kory moa aho zaho mampianatsy koreo io fa asa ne zao Mikaely ino ro asa am'izao taoko fandaniandro ro be iha toy moa zany tsy mahita asa hafa laha tsy io ary manomboka am'izao fie manomboky hiakatrakatsy ny fiaignatsika am'toy tragno toy ato fa tsy vitany hoe higalabo fotsiny eto iha tsisy raha atao le Mika fieveranao ahy zany eto migalabo amin'ny fanagnanareo ato iha ro tsy nagneky hiasa tsy ny haligninao zay ro zay mitady avy asa dieny zao iha handeha tory eo fa lafa masaky laoko ketrehinao fo azo avao ty vo avy amin'ny safan'olo hoe le paradis s'est transformé en enfer miova tanteraky Mikaely manomboky eto aho tsy hatoky andreo malala koa ka tsy nambarany ahy aby gny raha niseho tampiasandreo agny tomagny raiky aho an-dakozia ao nikarakarako malaky avao moa sakafonay taloha Mikaely tsy mba nila vaniny agnamiko zao laha mbo resaky sakafo fa gny nahazo azy androany toy tsy haiko na manao hoa
nenikely tsony mba tsy mety avao zao tsy tokony hony roasinao tao any tetika avao regny re malala ihako re la ino mahataitaitsy anao toy hainy soa lafa tsy misy vola militsy agnatin'ny tokatrano tsy maintsy misy saraky regny fa imikany ohatrany tahanam-pitiavahy avao fa tsy haiko aloha mody mamolaky ahy avao aloha fahitako azy igny tetony fa tamboalohany agny ny sakanako amin'ny Mikaely tsy herahany amin'igny anakapela fi igny nefa ny fijereko azy voan'olo igny voampanafody fitia la tavy tia ny herahanareo malala la falifaly eo lahanareo roe ro miaraky la ka matao tsia nenikely haiko soa gny manao zay ababogny fony igny fa mba averenao fitantana igny moa i nenikely zay tokoa tia aleo hokehiko i hisafagnanareo soa nareo roe Ngandro mbo ato avao Mikaely tsy nihetsiky tato mihitsy amin'efa tsy ngandro zao lafa tamin'ny dimidimy igny fa hiomana handeha vasa hagnay itoy handeha hoay le valiko ty nikaikahy teo neny misy raha hilany ahy memaiky zo gnagny hoagny ao de tsara hoe lao fampolo koa valiko fa hariva ny ngandro toy magnino la hamaray avo magnagny ka raha bevatany hilany ahy zao tselatsela ao fampolo eo ka ia matoko tsy tokony zao ngandro fa hariva zao vo hiboaky fa magnino koa maneninao ro manao an'izao atoy koa tsy atoky ahy va tena tsy sisy raha azoko mihitsy agnatin'ny kabesonao nao le Mika misy raha voninao ahy fa tena marina zao valinao any aho Mika haiko soa hoe valoko fa tsy voatery hoainao aby gny raha agnatin'ny lohako toy ato fa miteny aminao aho tsara ela ho agny fa nisy raha nikeneniko ahy zay avao de zay ro antondiako agny eka moa andao de magnandesa lakile moa tsony ho azo tory aho ka manjary tavela monto iha de mampamangy amineninao agny moa fa tsy hamoa varavara ahy koa zany iha laha zay de aleo aho zany ijany ho atory agny lafa endrikendrenao amin'igny raha tsy ataoko aho de ho hitanao fa ataoko zay lafa zay ro ilanao azy ataovo aho ka raha zao moa ro vo mafy am'izao sady akeko fa igny koa ataoko ro tenineninao larosiny nandeha Mikaely tsy nitohizany koa safako halako amin'ny tagny le foko zao fa niavy akay ko ino koa raha zo ikenao ahy maiky be zao momba ny orinasa atsika eo nikehako anao tsy mety nandramby any raha eo ny malala ka ampoloko aminao amindraiky io satria malala tsy matikarena zao any ohatrany tsy falifaly iha misy ino mahakamony ny ampela konao tia nagnino anao zahay toy va ampela ia zao fagnazy ny fiiny koa nataony fiino koa iha toy tsy nataon'ino fa magnaly faentsaky ny tsy fatokisany ahy onjaray ny raha tsy atao koa agnendrikendriany ahy aby volagniny fa miaraka amin'ny malala zao koa ny aho eto aleo Tantara igny nofinofiny ny eritseritsiny tsy matoky valera izao sara ho agny Mikaely malala negny tiako Mikaely laha tsy moramora anjarahy toy zao Fizarana zao angao aloha onjaray hatory etoy eka androany ariva toy fa tena maharary zo lohako zao la tiako aza zay Mikaely ka tsy magnino tena matory etoy iha ndra mipetraka toy asa la mahafalifaly an'gnaiko la variaky aho
La tsy n'olo mihitsy o Mikaely nankaly igny. Aky, zao moa tsy natory fa la niamby ny fiaviany avao. La sakinao le Mikaely igny nanenganay mianaka an-tragno ato. Ndeha tsy eo hikarakara sakafo. Sady zao hiezaky hamboatsy ny foko avao. Hanfalifaliko avao le hitignaiko. Ndray ro hanao kory. Sady zao koa matoko mila mandefitsy avao. Nisy fahadisoko avao koa aloha no maly igny. Raha tsy nahitako porofo avy ro nagnendrikendrehako azy. Meloka aloha ifono. Porofo iny koa masady mbo ilà io. Porofo fa nibaribary miloko mena tamin'ny akanjony. Ino le zao ny hataoko e? Igny bakao nilitsy mivaravara igny. Nahoa iha? Fa napetra koa ny haninao fa zao mbo handeha hamafa ny tragno hianaranay tse. La zao moa tegny fanaovanao naho ahy. Vomilitsy amin'ny toy tragno toy ato fa hanganao milay koa. Tsy milay anao zao fa zao mbo hanao raha. Kay, mandana. Asa tsisy ilà azy io ro hanganao ahy eto. Mikaely, ino moa ny raty nataoko anao toy? Tsy tokony zao ma zao ro homeloka aminao va? Inteo moa iha tsy natory an-tragno ato mihintsy toy? Ko zao nefa nivola taminao hoe tamin'ny raha iny tagny zao ro natory. Zay taoko, haiko nefa tagny ro natory, de zay tsy mampivola ahy io. Tenenao avao e Mika hoe manahiranao le ny fiovako sa ino? Mifona le aho. Ka ataonao n'izao le aho ka. Abo kanjoko fa zao andeha hiasa. Ataonao sarotsy hay moa ny raha nataonao tamin'ny maly igny va? Fa safa manao n'izao hoe miaraka nareo malala va? Mba rosoroso avao le gnahy igny. Zay koa zao la hampeloka anao. Tsy tiako zao fi. Sa zao ty moa fa nijerinao nampirafy anao ndraiky va? Taya, de nombia. Tsy tiako zao endrikendrehinao. Iha olo vadiko an-tragno ato. Dikan'izay tokony hay nipetrako iha. Ary tokony hatokony valeranao koa iha. Mika, zao fa mivola aminao fa tsy raha kinahy koa raha igny fa raha rosoroso avao. Mifona le aho. Engao agny am'izay le safa zao ka. Mifona le aho la mety aminao zay. Mifona le aho. Ao fa tsy ataoko koa regny. Tsy namaly koa Mika. Eka. Fa toetrany Mika mihitsy moa regny melomeloko regny ka. Fa tsy haiko na nohon'ny safako zay mihitsy ro tena nampeloka azy sa. Tena nengako mihitsy igny. Roso koa mananao ny raha namboariko. De nengako agny safa igny. La misaotserapo eran-tsay le malala tamin'ny tsy nagnandresanao an'orinasa igny. Iha aloha tena ampela soa fagnahy marina iha. Tsy mba manahaky sasany manty karrière igny. Ka tsy ahasoa ahy mihitsy io Mikaely na de nalaiko aza. Tsy misy tokony isaoranao koa am'izay. Fa zao malala, ohatrany mahafalifaly ahy ny mandiniko hoe mpivaly miaraky miasa zao. Zany hoe iha sekretera de zaho tale. Sa manao kory ny feritreretanao an'izay tia? Tsy azoko mihitsy ny tenao atongava Mika. Konao, iha moa ataoko hoe taragnamiko. Sady fa manomboky mahakamo ahy koa ny plasy fataony valiko an-tragno ao ny tena marina. Tsy vitany velom-potsiny igny koa mbo tsy mahay miay. La hazoko soa zany de tia iha. De manaiky hiaraka amiko zany iha. Zay mihitsy tia. Fono zao. Mbo mivonovono tsika. Tsy tiako moa na hainiania ny fiarahantsika. Afa-tsy neniko avao vasa. Eka ley. Matokisa iha fa tsy hambarako ania iha fiarahantsika zao. Sady tsy hagnakorotaka ny fi koa zaho. Zay. De tandreminao hoe tsy handeha an-tragno agny fa magnaly tsy matoky ny valiko. Aleo tsika mangingigny agny avao tsika vo miaraka. Ataotsika parsilansy. La kamarikariky iha. Misaotra betsaka aminao le Mika. Falifaly loatsy ny foko zao. Kasatsika teo ny tantara indray miheno zay nampitondrana ny lohateny hoe Tokatranoko. Fizarana voalohany. Ka ireto aby mpamelona ny tantara: Clémence, Bona,
Efrazie, Santatra, Haingo, Julien, Gérald, Brooklyn, Doris. Nandray feo sy nanantotosa SJT.